Azul fell-awen, udem ad nwali ass-agi d yiwen umeɣnas yettḥibbin aṭas tutlayt, tigemmi, le patrimoine, tussna yakk i yellan di teqbaylit. Mmi-s n Iɛeṭṭafen i d-izgan di tama-nni n Uqbil, daɣen d yiwen i yellan kiki d ameɣnas, wagi d Buɛziz Ayt Dris, umi iniɣ azul fell-ak, a Buɛziz. Azul fell-ak a Racid. Azul i yimsefliden akken ma llan. D acu i yi-d-iwwin ar Buɛziz Ayt Dris, d akken mi walaɣ yiwen usefru iɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ deg usmel-ines, akka i t-tettwalim n YouTube, d yiwen usefru i isemlalen tlata n taggayin, trois catégories, tamedyazt, amezruy akked tira. Ad d-twalim abruy seg usefru-agi i d-ixdem, umi isemma Tawrirt n Yugurten neɣ s tefransist Table de Jugurtha. Walit-tt-id, ad nuɣal ɣur-wen. Ad d-alseɣ di kra isefra, abruy umezruy yezrin, uran-t-id imezwura s usekkil ɣef tmedlin, uqbel talalit n Ɛisa, uqbel ad amnen s ddin. Salustus mi t-id-yura, Ṛṛuman yebna tiɣermin, agerruj yugaren aya, ar tura ur t-id-ufin. Wwiɣ-t-id kan d amedya i umeẓyan akken ad t-yissin. Ay Amaziɣ, jbed tira, sekfel-d ayen ur d-nnin, amezruy-inek iɣebba, ur t-ttaǧǧa ad ak-t-awin. Yugurten n Gulusa, seg warrac yeggujlen, yegma gar tlata, d arraw yakk n Makswen, yefka-yasen tagelda, yessarem Tamazɣa ad tt-ḥerzen. Yugurten d mmi-s n tala, yufrar-d gar-asen, d agellid n Numidya, yecqarrew yakk ilmeẓyen, yuɣ abrid n Masinisa, i uzday Imaziɣen. Atan twalam-d abruy-agi, tanemmirt i Buɛziz Ayt Dris, fkiɣ-d azref i wakken ad t-id-nesɛeddi akken yella, ɣas ulamma yella ɣef rebɛa yeḥricen, nekni nesdukkel-iten akk d yiwen. Ad s-iniɣ tazwara, a Buɛziz, ma ulac aɣilif, uqbel ad d-iniɣ acu i k-yewwin ad txedmeḍ ccɣel-agi igerrzen mliḥ mliḥ, d anwa-t Buɛziz Ayt Dris, akka i k-tessewzel? Azul, azul s umata. Buɛziz Ayt Dris, nekkini laṣel-iw n Ayt Dawed, Ayt Dawed, deg winat isem-is di lɛerc Iɛeṭṭafen. Iɛeṭṭafen llan snat tuddar, tella Ayt Dawed, llan At Saɛda. Maca nekkini luleɣ di Lezzayer tamanaɣt. Donc, akken axaṭer imawlan-iw din i llan di 1960, 1960. Hataya, ɣriɣ, lameɛna uɣal-d, imawlan-iw zedɣen di Tbatent, di Batna, xaṭer cwiṭ winat isem-is, amahil-agi i xedmeɣ daɣen-nni yekka-d cwiṭ sinna, axaṭer ḥewseɣ aṭas, lḥiɣ aṭas di Timgad, tamdint tamanaɣt n Ṛṛuman. Nuɣal-d ɣer tmurt n Leqbayel, ɣer Ayt Dawed, angen ɣriɣ, angen d-meqqreɣ dinna, gmiɣ-d deg Ayt Dawed, di lexlawi, deg isaffen, di taddart, almi d asmi i ruḥeɣ ɣriɣ, donc xedmeɣ, ɣriɣ di teknikit, électrotechnique, ingénieur, les énergies renouvelables. Donc, ha-t-aya, tura aql-i acḥal ayagi, 30 sna ayagi i lliɣ di Lkanada, lameɛna taqbaylit daymen deg wallaɣ-iw, ur zmireɣ ara ad tt-kkseɣ. Ha-t-aya. Akka, teslam-d, teslam-d Buɛziz Ayt Dris, deg usefru-yagi i iɛeǧben aṭas, aṭas, Tawrirt n Yugurten. Awal tefkiḍ deg-s, ahat d temẓi-inek, telliḍ di Tbatent, akka, les ruines de Timgad-nni i t-yeǧǧan ahat ixdem-d asefru-yagi s wazal-is, meɛna aseqsi-w, a Buɛziz, iwacu tsemmaḍ Tawrirt n Yugurten, la table de Jugurtha tettwassen deg umezruy? La table de Jugurtha, yura-tt-id yiwen umyaru arumani, qqaren-as Gaius Sallustius Crispus. Donc, ihi ur iban ara ma yella netta d amaru n tsekla neɣ d amaru n umezruy, axaṭer aṭas i yellan, winna isem-is unadi i iɛeddan, n tagmiwin i ixedmen, llan wigad i inudan, daɣen d ussnanen yettmuqulen s amezruy. Kra nnan-ak d ayen, d amaru n tsekla kan, maca yura-d yiwen seg yeḍrisen i nezmer ad naf ɣef zik, uqbel talalit n Ɛisa, ɣef Tmazɣa, axaṭer Ṛṛuman lweqt-nni kecmen-d ɣer Numidya, d nitni i d as-yefkan isem Nova Africa i Numidya. Ihi yura-d ullis akkana, le récit, ɣef Yugurten, ɣef ṭṭrad n Yugurten. Yettwassen la guerre de Jugurtha, ou bien, neɣ ṭṭrad n Yugurten. Muqleɣ, asmi i ɣriɣ, netta yura-t s tlatinit, maca llant tsuqilin ɣer teglizit neɣ ɣer tefransist. Nekkini ɣriɣ-t s tefransist, ɣriɣ cwiṭ s teglizit, aṭas i iqedcen ɣef uḍris-agi, wigad yesselmaden talatinit, aṭas. Daɣen llan widak imazrayen, widak i ixeddmen ɣef umezruy, ɛerḍen ad walin ma yella kra d-yenna, ma yesɛa, ma iwata neɣ ur iwata ara. Axaṭer Sallustius yura ullis akkana sin iseggasen mbeɛd mi yemmut Yugurten. Netta, Yugurten, ilul di 160 uqbel talalit n Ɛisa, yemmut asmi t-ṭṭfen Iṛumaniyen, wwin-t ɣer Ṛuma, mbeɛd yemmut, gren-t di lḥebs n Tullianum, yemmut dinna. Yemmut waqila 104 uqbel talalit n Ɛisa, neɣ akka? 104 uqbel talalit n Ɛisa, di yennayer n 104. S winna isem-is. Di ṣṣeḥ. Winna isem-is, ilaq ad nini daɣen, winna Sallustius ilul di 86 uqbel talalit n Ɛisa ar 35 uqbel talalit n Ɛisa. Donc, tallit-is tella mbeɛd mi yekfa ṭṭrad-agi n Yugurten. Netta imuqel wigad d-yuran lweqt-nni, ar taggara yura-d ayen d-yura. Maca ayen d-yura yuqem-d aṭas n winna les détails, aṭas n lecɣal n tɣawsiwin i d-iglem dinna, qu'il a décrit, s winna isem-is, banent akken ilaq. Tura, asmi muqleɣ akka kan, nniɣ-as ilaq ad d-aruɣ lḥaǧa s teqbaylit, ad sqedceɣ tutlayt. Maca, a Buɛziz, ad d-rnuɣ deg wawal-ik, tenniḍ belli idlis-agi, La guerre de Jugurtha, i yettwassnen s Salluste, yuɣal aṭas n kra n tutlayin, ma dɣa yella umeqbayli i tt-id-yerran ar teqbaylit, Ulamara, umi nettak azul, Ulamara, yeɛni, yewwi-t-id, xaṭer, akken teẓriḍ ahat, neɣ-t-id ar Kanada, yusa-d ixemmem kra isaragen, yenna-yi-d nekkini bɣiɣ ad s-fkeɣ tamuɣli n uqbayli, netta yeɣra-t-id, ixemmem-it-id Salluste s tmuɣli n Ṛuman, maca netta yerra-tt-id s tmuɣli n uqbayli, neɣ akka, a Buɛziz? Ih, yella waya, justement, ur ḥal ɣer din i la d-tedduɣ. Xaṭer ad ttmuquleɣ, nniɣ-as ad aruɣ, ilaq ad aruɣ taɣawsa f winna, f usentel-a s teqbaylit. Mbeɛd muqleɣ-tt, nniɣ-as ad xedmeɣ tasuqilt n winna isem-is, wullis-nni n Sallustius, iwur ḥal yella yiwen, isem-is Muḥend Ubelqasem Xeddam, yexdem-d tasuqilt n tsuqilt. Netta yessuqel-d si taɛrabt ɣer teqbaylit, ɣer tmaziɣt. Bdiɣ ɣriɣ ayen tasuqilt-nni, ayen isem-is adlis-nni i yura. Aṭas n tɣawsiwin i ufiɣ xuṣṣent dinna. Donc, ihi walaɣ ur iwata ara ad xedmeɣ tasuqilt. Ɣriɣ ayen isem-is ungal n Ɛumer Ulaɛmara. Ɛumer Ulaɛmara mačči d tasuqilt n uḍris-nni. Netta yura-d d ungal. Yerra iman-is. Tsemma, ayen imu neqqar s tefransist a Buɛziz, une histoire romancée. Exactement. Aywa. D amezruy s wudem ungal. Aywa. Netta amek i yexdem? Ur d-iḥka ara akken i t-id-iḥka Saluste, ayen iḍran arkelli di tallit-nni, lgirrat-nni, ṭṭrad-nni arkelli i yellan. Amek i yexdem? Iruḥ yerra iman-is deg uqerru n, deg umekkan n Yugurten, yettxemmim, sikin yeqqar-d, ihedder-d ɣef wayen iḍran, ɣef wayen d as-iḍran, amek i, xaṭer ar taggara yettwaxdeɛ, yettwazenz sɣur Buxus, ubxis-nni qqaren s teqbaylit, d netta i t-izenzen isula i Urumani, almi i t-wwin yakk d Marius, wwin-t ɣer win isem-is. Marius iprofiti di tallit-nni, yewwi-t-id bac akken ad as-rren, ad as-fken cca, et cetera. Netta xaṭer yettmuqul ad yuɣal d ayen isem-is, ad yuɣal d l'empereur di Rome. Dɣa d tin i d as-yessulin ccan i Marius, mi d-iwwi winna isem-is, Yugurten akked sin warraw-is, d'ailleurs ḥebsen-ten di Tullianum. I ad asen-rreɣ tajmilt i wigi kan ay yuran s teqbaylit, xaṭer d sin kan i ufiɣ, ahat yella kra ur ufiɣ ara, waqila tella yiwet tvidyut ideg i xedmen la narration, maca ungalen neɣ idlisen d sin-agi kan i ssneɣ s teqbaylit. Neɣ s tmaziɣt. Tamusni-inu teqqar-d dakken ḥaca sin-agi kan i yellan, a Buɛziz. Ihi, asmi, ayen at isem-is, donc, ad sen-rreɣ tajmilt i wiki kan, i sin imaruyen kan i d-yuran. Ulaɛmara ixdem-it, ikcem deg winna isem-is di, amek ara k-d-iniɣ, daxel n wallaɣ n Masin, n Yugurten. Ixemm-it mliḥ, yuɣal iruḥ almi d Tullianum, iẓur Tullianum, axaṭer Tullianum wigad i izemren ad ruḥen ɣer dinna, yiwwas ahat ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ. Nekkini ẓriɣ-t-id, nekk d twacult-iw, a Buɛziz, tu peux pas imaginer, arraw-iw mi walan isem n Jugurta, tenna-t-id tmeṭṭut-nni, bac ad d-ḥkuɣ amezruy di lḥebs-nni ideg yella. Ruḥen am akken, un sentiment de fierté, isem-is yella di Ṭṭelyan, donc, akken, amek ad d-tiniḍ, je conseille, neɣ ad s-fkeɣ lewṣaya i wigad izemren ad ruḥen ad ten-id-ẓren, ur ttizittit ara. D ayen igerrzen, llant snat, ayen isem-is, Tawrirt akkan, la table de Jugurtha, attan di Tunes, attan lewhi n 15, 10 kilumitr seg winna isem-is, si talast gar Lezzayer d Tunes. Tinna tgerrez, axaṭer matan tettwalim, ma twalim kra n tewlifin, kra n les images i yellan deg winna isem-is di tvidyut-nni, tzemrem ad tettwalim, llant kra les photos, tzemrem ad tettwalim sur winna isem-is Google Earth, axaṭer rriɣ-d winna isem-is tawlift daɣen, une image n Google Earth, amek i d-tettban. D ayen ur iqebbel ara leɛqel, axaṭer yeffeɣ-d kan akka ccɣel n ṭṭabla, ccɣel tawrirt tuli deg igenni, ulac abrid ansi ad as-tekkeḍ, yella yiwen umekkan, nejren-as tiseddarin ansi ad taliḍ, d aya i yellan. Maca asmi asmi i tsulin Iṛumaniyen kan akka, par hasard, ɣlin-d kan akka, hedfen d yiwen, iruḥ yettqellib dinna d acu ara yečč, inna isem-is, yekcem deg iɣisi, iwala iɣisi deg udrar, yuli-t almi d-yufa iman-is usawen. I dɣa sinna netta yuɣal-d, iruḥ iweṣṣa, inna isem-is, iserdasen n Ṛṛuman, xedmen tarbaɛt, selsen-asen am Imaziɣen, mbeɛd ssulin-ten, ruḥen ulin, kecmen-asen-d sinna, xedɛen-ten-id sinna. Dɣa din i teɣli tewrirt-nni. Yernu ma taliḍ ɣer tewrirt, wa kan d ayen ɣriɣ, d ayen walaɣ kan akka kan di les images, des photos, neɣ acu, usawen nejren, axaṭer d aslaḍ, d aẓru, nejren daxel ibasan, akka kan, d imdunen, ideg jemmɛen aman dinna, nejren ikufan daxel uslaḍ, ihi sɛan dinna lḥebb, sɛan učči, sɛan aman, ur tezmireḍ ara yakk ad taliḍ, tzemreḍ ad teqqimeḍ dinna, d'ailleurs, qqimen ssedren-as d aggur-nni i ssedren ukessar deg uzaɣar, ukessar di teɣzut, ɣef inna isem-is, ɣef rrif n wasif n Muluca, xaṭer daɣen takkan ur nkeččem ara s telqay daxel akkana, aṭas ara d-nini, yella cwiya lxilaf deg asmi i ɣran imezwura. Mi ɣran ullis-agi n Salluste, ɣilen mi d-ihder ɣef Muluca, ɣilen d Lmuluya. Muluya d asif i llan gar Lmerruk di lɣerb, gar Lmerruk d Lezzayer. Tinna i d talast ma yehwa-yak physique n winna isem-is n sin n Lezzayer akked Merruk. Tella la Mauritanie ɣer lɣerb, tella winna isem-is Numidya ɣer ccerq, neɣ s asammer. Alors, ihi, alemmi mbeɛd ɣer daki i ttnadin tawrirt-agi ayda tella, axaṭer netta yefka-d aglam-is, la description-ines, yefka-tt-id tban, yexdem-d akk les détails, f winna isem-is, llan ttnadin-tt, llan ttnadin-tt deg umalu, almi d yiwwas ufan-tt, d'ailleurs, yiwen i inudan fell-as yella, c'est un conservateur du musée de Sirta, di Constantine, di les années 50. Donc, asmi i nudan, ruḥen-d, mbeɛd uɣlen snekwen, ils ont identifié amkan-nni n tewrirt akkana, dɣa ruḥen xedmen des expéditions, ulin, muqlen, xedmen ayen les équivalences arkulli ɣer s iḍrisen i d-uran zik. Hataya amek i d as-d-ufan. Alors, imi ttwaliɣ akkenni, tesbehт-iyi, wehmeɣ kan akka kan, amek i tella teswiɛt-nni, Ṛṛuman lweqt-nni sɛan tiẓula, sɛan l'armement, sɛan aṭas n lecɣal, sɛan ikerrusen, sɛan ineccaben, icangalen, lḥaṣul, teṭṭuqet, ayen isem-is, tẓuli lweqt-nni ɣur Ṛṛuman, wakkenni ur ufin ara amek ad as-alin, amek ad as-rẓen tawwurt i tewrirt. Ihi, nekkin ɛerḍeɣ s usugen-inu, avec mon imagination, ɛerḍeɣ ad d-waliɣ daɣen, kemmleɣ kan f wayen i d-nniɣ, linna, amek mi ttruḥuɣ ɣer Timgad lweqt-nni, ttmuquleɣ akka, ttwalaɣ akk amek i tebna, ttwalaɣ ayen illan tidet, yeɛni physique akka kan ara i d-iwwḍen ɣer tallit-agi n tura, d ayen d izirig-nni ara tettwaliḍ deg yeblaḍen n winna isem-is iberdan-nni-nsen ixedmen, mazal-iten ar tura, axaṭer yeḥfa ublaḍ, mazal-it ar tura. Qqareɣ-as daki i iɛeddan ikerrusen, lɣaci, axaṭer tettwaliḍ angen llan, winna isem-is, angen ttjarayen, angen sɛan akk tiḥuna, arkulli, ad ten-twaliḍ akk dinna. Alors, nekk mi beddeɣ dinna, mi lliɣ d amecṭuḥ, déjà, selleɣ akk i lɣaci-agi a heddren, ad ttuqimen, ad leɛyaḍ, amek i tella tmeddurt lweqt-nni. Hataya, yernu ma ara truḥeḍ dans un théâtre, winna isem-is, akkana arumani, dɣa dinna tzemreḍ ad thedreḍ, ad ak-d-yerr ṣṣut, Yella cwiya lmistik dinna i d-yettasen si tallit yezrin. Hataya. Isem, amek i d-tenniḍ isem-is tazlit-nni n Yidir i d-yennan, "Walaɣ tamurt umaziɣ, Yugurten walaɣ udem-is." Muqleɣ tamurt umaziɣ, Yugurten walaɣ udem-ik, ya nnesma-nni n wanda lliɣ, ḥulfaɣ cewqeɣ s yisem-ik. Tabrat-ik segmi tt-ɣriɣ, ferḥeɣ imi lliɣ d mmi-k. Ferḥeɣ imi lliɣ d mmi-k. Alors, ihi, d tlata kan, mbeɛd nniɣ-as, bon, ma yella uriɣ-d taɣawsa d akkana, aḍris, neɣ acu, ilaq ad yili fessus, ilaq ad yili, ad sɛuɣ tilelli bac ad d-rnuɣ sɣur-i, s tektiwin-iw. Ruḥeɣ ɣer tmedyazt. Donc, nniɣ-as, tamedyazt, nekk ḥemmleɣ ad urareɣ s imeslayen, xedmeɣ-d ayen d-xedmeɣ, ɛerḍeɣ ur d-ssekcameɣ ara aṭas n wawalen imaynuten, akken i tban, wigad walaɣ d imaynuten, rriɣ-asen gar tacciwin s trumit, s tefransist. Ɛerḍeɣ, donc, ssugneɣ-d tallit-nni amek tɛedda imi teɣli tewrirt-agi, asmi i tt-kecmen Iṛumaniyen. Ur ruḥeɣ ara s telqay ɣer ṭṭrad n Yugurten, akken uran, akken yura Ulaɛmara, neɣ akken t-yura win isem-is Muḥend Ubelqasem. Ataya. Yakk daɣen tagejdit nniḍen yesɛan azal ɣur-i, tira. Tira, nniɣ-as ilaq ad d-afeɣ amek, xaṭer nekkni ur neqqar ara. Allah ɣaleb, yeɛni akken qqaren, ulac, c'est-à-dire, ur nelmid ara tutlayt-nneɣ di lakul, ur tt-nessemras ara. Ihi nniɣ-as, ilaq ad d-afeɣ amek ara tt-id-iniɣ, xaṭer bɣiɣ ad d-rreɣ kan akka, ad d-aruɣ, inat isem-is, tamedyazt-nni, mbeɛd ad ǧǧeɣ win ara imuqlen ad tt-iɣer s uẓawan deffir, uɣaleɣ nniɣ-as ala, ilaq ad tt-id-ɣreɣ akken ad ɛawneɣ cwiṭ i win ad isem-is, akken ad yifsus winat tvidyut-nni i tmuɣli. Ssarmeɣ mi tt-twalaḍ, twalaḍ arkelli tamacahut-agi neɣ ullis-agi amek i d-ilḥa, maca uɣaleɣ qqimeɣ kan di tewrirt, ur ruḥeɣ ara ɣer ayen nniḍen, axaṭer aṭas i yellan ad t-id-nini ɣef ṭṭrad n Yugurten. Ha-ten-aya, d wi kan i tigejda i fi bniɣ tavidyut-agi. D aṭas, kid imi twalaɣ azal n 20 dqiqa i yellan deg-s, akka i d-tenniḍ, temlaleḍ tlata n tgejda, hiki n taggayin, catégorie, tamedyazt, tira, akked umezruy, d acu akka i nezmer ad d-nesfaydi, Bouaziz Ait Idris, i d-kan tawrirt n Yugurten, autour d'elle, isdukkel-d tlata-yaki n tgejda, izemrem ad tlemdem tira ahat, d tamsirin ɣef tira, izmer ad tlemdem ciṭ umezruy seg wanda ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ, akken i daɣni, akken teẓram, Iqbayliyen, Imaziɣen s umata, tamedyazt ɣur-sen, akken i t-id-yenna Bouaziz sfir n temzikent, yenna-k ɣur-sen d urar, c'est un jeu. Ataya, ihi d aya kan, nekkini ssarmeɣ kan iswi-inu ad yaweḍ, i lukan wigad ad ɛerḍen ad asen-fkeɣ, bɣiɣ ad asen-fkeɣ cwiṭ n lebɣi akken ad ruḥen ad nadin ɣef umezruy, axaṭer aṭas i yellan i yettwarun ɣef Yugurten, ɣef zik, donc ad nɛawed, ad s-nɛawed talalit i umezruy-nneɣ, yakk tira, d ayen yakk i d-iceɣben aṭas, axaṭer taqbaylit attan ad tettruḥu. Taqbaylit i lemdeɣ nekkini asmi lliɣ d amecṭuḥ, yakk n tura, akken di tuddar, arkelli. mačči kif kif. Ihi, xaṭer s tilivizyu, lakul, aṭas tutlayin tiberraniyin usant-d, sseḥfant taqbaylit, aṭas i d-ikecmen si tutlayin tiberraniyin, wakken, yeɛni, c'est normal, ilaq ad nawi, ad nagem sya u sya, akken ad nelḥu. Maca ufiɣ ayen i uriɣ arkelli, lḥiɣ s imawalen, amawal n Dallet, ok, tameslayt français kabyle. Inna isem-is amawal tamaziɣt tatrart n Mulud Mɛemmri. Yella daɣen umawal Les Racines Berbères de Muḥend Akli Ḥeddadu, fell-as yeɛfu Rebbi. Yakk d yiwen, yakk d umawal ur ssin ma d ɣis maḍi, win i texdem Tiregwa, daɣen yelha. Dis-moi, arrête de jouer. Tu parles bien le français, toi ? Oui. Et tu parles bien l'anglais ? Oui. C'est très bien ça. Et tu parles le tamazight ? Très bien. Non. Alors, je vais te poser une devinette. Amek ad neqqar le théâtre s tmaziɣt? D ayen isehlen. Kullec ha-t-an dagi. Illa daɣen. Ini. Qqaren-as amezgun. Illa dani. Amezgun. C'est très bien, mon fils. Tura usan-d imawalen nniḍen, illa Glosbe, llan wiyaḍ, yerna aql-i xeddmeɣ ɣef yiwen usenfar, bla ma nniɣ-d awal f aya kan, asenfar nniḍen, bɣiɣ ad, ilaq ad nexdem lḥaǧa ara yewten l'imagination, ara, inat isem-is. Asma d-iffeɣ usenfar-agi, ad nuɣal ɣur-k, ur ccek, a Buɛziz. Yella win i bɣa t-id-ternuḍ, a Buɛziz, ur k-fkiɣ ara ameslay fell-as? Bɣiɣ kan ad s-rreɣ tajmilt i win isem-is imezwura, Kader Alma, i d-yefkan azref ad d-rreɣ, inat aẓawan-nni, d iẓawanen i d-issuddes, qu'il a composé au nom de imezwura. Donc, ula d netta ixeddem aẓawan yakk tmedyazt tgerrez. Yakk d wigad, d win isem-is, twilifin-nni i d-rriɣ akk dinna, i d-kkseɣ si pinterest.ca. Ataya, i segmi nekkini xedmeɣ-t mačči ad rebḥeɣ idrimen neɣ acu, yecba-yi-d Rebbi, ulac uɣilif. Ssarmeɣ. Keččini am nekni, awal kan ad nesselḥu tussna nneɣ deg uẓeṭṭa n tmetti ar Yiqbayliyen, ladɣa tasuta tamaynut, ladɣa akka i t-id-tenniḍ a Buɛziz, mačči ḥaca nekni, iɣerfan akk medden sɛan aɣbel-agi, mačči am zik ur qqaren ara aṭas, tura atan dima d timuɣliwin i ttmuqulen s wudem n tvidyutin deg uẓeṭṭa n tmetti, ihi d acu akka i ɣ-iwwin, k-iwwin keččini txedmeḍ ccɣel-agi, daɣen i ɣ-iwwin nekni nsawel-ak akken ad nemmeslay ugar ɣef ccɣel-agi igerrzen aṭas, aṭas, i tzemrem ad tafem daɣen deg usmel n YouTube n Buɛziz Ayt Dris, akka i t-id-tettwalim akka, ihi sdukkel-d rebɛa iḥricen-agi n tewrirt n Yugurten, imezwura i d-ixdem akkaki Buɛziz Ayt Dris, d acu akka ad twalim akka tura. Ma atan ihi ccɣel-agi, amahil-agi ixdem Buɛziz Ayt Dris. Ihi, qqimet yid-neɣ. Ad d-alseɣ di kra isefra, abruy umezruy yezrin, uran-t-id imezwura s usekkil ɣef tmedlin, uqbel talalit n Ɛisa, uqbel ad amnen s ddin. Sallustus mi t-id-yura, Ṛṛuman yebna tiɣermin, agerruj yugaren aya, ar tura ur t-id-ufin. Wwiɣ-t-id kan d amedya i umeẓyan akken ad ten-yissin. Ay Amaziɣ, jbed tira, ssekfel-d ayen ur d-nnin, amezruy-inek iɣebba, ur t-ttaǧǧa ad ak-t-awin. Yugurten n Gulusa, seg warrac yeggujlen, yegma gar tlata, d arraw yakk n Makswen, yefka-yasen tagelda, yessarem Tamazɣa ad tt-ḥerzen. Yugurten d mmi-s n tala, yufrar-d gar-asen, tagellidt n Numidya, yecqarrew yakk ilmeẓyen, yuɣ abrid n Masinisa, i uzday Imaziɣen. Yugurten yunag Ruma, d agellid iserdasen, dinna yelmed taredsa, yesban-d ayen yessen, yunag tamurt n Ispanya, kkren-as almi tt-ɣeḍlen, taredsa neɣ tiẓula n Ṛṛuman ilmed-iten. Ṛṛuman yečča amaḍal, d amerrad yenbez-d tamurt, iɣrub-as zegren-d s akal, i Tmazɣa yerẓa-d tawwurt, timetti yegzem-as wawal, yessa umhersan i taluft. Amaziɣ s cckal yettsel, imi yezzem s tsarut, iḥar llufan ad d-ilal, deg ufus ad d-yeglu s tefrut, yesla i teɣri usiwel n Yugurten i uḥerri n teɣzut. Yugurten yewwi-t yiseɣ, yekker ad yezdi agdud, tamhersa tewwi-d ad teffeɣ, ad d-yerr akal n lejdud, agellid ibedd am yizem, d Ṛṛuman ur d-teggri talwit, ɣer tuddar tɣermin yekcem, yessawal ɣer temḥaddit. Agdud yekker-d am yiwen, ibedd ur yugad lmut, yefka-d afus i uɛiwen, tekfa tugdi, tekfa tatut, s tebɣest yekker i Ṛṛuman, eyyaw tawrirt ad tt-nebnut, taɛlayant ger igenwan, d itri yeddurin tagut. Ṛṛuman yegguma ad yali, yuzen-as acḥal d aserdas, tawrirt tbeddu ur tɣelli, ansi yebɣu yekka-s, aɛdaw yečča ajenwi, am uzrem yenneḍ fell-as. Anekcum ɣer-s yettnadi, ma ad yaf abrid i tsuqas, ssem-is deg-s ad t-yesfi, yessaram ad as-yerẓ lsas. Tawwurt-is ur tt-yufi, d agguren yesder fell-as. Tawrirt teggul ur teɣli, Marius yuḍen maras, deg uzaɣar yettcali, tifidi-s iɣes tewweḍ-as, allaɣ-is yezga yerwi, yeshetrif ɣef tlufa-s. Marius qrib ad yeɣli, Ssinat yeggul fell-as. Amaziɣ yezdeɣ igenni? Amek? Yerna-k uweqqas? Ṛṛuman niɣ d nekni, d agdud werǧin nuɣwas. Marius ɣef tewrirt yezzi, s iserdasen d tiwinas, yettxatal-itt am yisɣi, yiwwas ad yemmeɣ fell-as. Taẓuli n Ṛṛuman tegget ɣef rrif n Muluya, tagnit n wasif terwet ddaw urkas n tredsa. Amsegraw ikcem-it lḥir, deg wallaɣ-is yefsa umiji, yettazen amdan itbir, yessutur ma tella takti, ansi ara s-yekk i wewrir, ma t-yali neɣ ad t-yesseɣli. Isallan d-yerra yitbir, tifrat deg-sen ur d-teddi. Amek Ṛṛuman ur yezmir, sdat wedrar agus yefsi? Taki d tamsalt ugadir, Ṛṛuman werǧin yeɣli. D anmettan neɣ d amuddir, Yugurten ur d-igurri. Taredsa tezdeɣ tuddar, aqerru-s d amatu Marius, ɣef uslaḍ i yeksa imurar, aserdas irfed yesrus, yenneḍ i tewrirt d azrar, yebna ayen ur irfed ufus, ur yeǧǧi Yillu agmar, Ṛṛuman iḥawel-d akerrus. Yettazzal amzun s urar, yeffud idim yeqqar drus, tamettant tneggez-d s annar, tesfi-d idim ammus, Amaziɣ nnig-s yufrar, yettnaɣ ɣef tlaba ubernus, iseɣ yezdeɣ adrar, di tewrirt ur yettak afus. Aligur yewwet-it zuɣam, yettcali di lexlawi, ma yufa ara yezdem, is ara d-icebbeḥ imensi. Sdat wedrar yebded yewhem, mi iwala aɛrus yuli, deg iɣisi n weslaḍ yekcem, ileqqeḍ ara yawi. Ɣef udrar si laẓ yeẓdem, ikess amzun d tixsi, yettḥawal ara yeddem, ɣer tqacuct yedda ad yali. Si tikli aligur yefḥem, nnig-s igenni yeldi, tawwurt n tewrirt tertem, ur yumin ayen yettwali. Aligur dinna yexmet, yuɣal-d ad ixebber Ṛṛuman. Ha-tt-aya tallit tecmet ɣef tewrirt n Yugurten. I Marius tuɣ-d tafat, lawliya-s akka i ttcuylen. Tawrirt ufan-as-d tifrat, ggullen ar d ad tt-rẓen. Amsegraw yefren tarbaɛt, sselsen-ten am Imaziɣen. Aligur yezwar ɣer zdat, deg iɣisi n wedrar d-rebzen. Ṛṛuman yeɛna taddart, si tqacuct ara tt-gezmen. Ṛṛuman yuli adrar ad yeɣḍel Imaziɣen, yeɛzem ad d-yerr ttaṛ s imenɣi yakk d idammen. Ṛṛuman yekcem s leɣder ɣer tewrirt n Yugurten, amennuɣ yuǧǧa-d later s wacḥal i yemmuten. Ṛṛuman yessenta tuccar deg ugdud Imaziɣen, taredsa teffud adrim, nnan-as din i tɣebba trika. Asiwel s lbuq ur yeqqim, yekker herwel d tazzla, taẓẓelt teẓẓa deg ujeqmim, ay igenwan ḥerzen tarwa. Aserdas yeɣli-d d aclim, s tẓuli tegget tyita, tawrirt teswut s yidmim, ulin-d adrar s tgejda, agens yurad s yidim, ineffeg yugar tala. Yal d leḥged yellan d aqdim, seg uffad yeffi-d ass-a, a tayemmat tessawleḍ i mmi-m, ad d-yazzel anda yella, wa yejreḥ wa ur d-yeqqim, meẓẓi meqqer ur yemneɛ, tagella neɣ d alim, di tmes kra din yerɣa. Tawrirt brin-tt d rrmim, tertem-as tɣessa. Tawrirt tuza ar aglim, sseɣlin-as talaba. A tamɣart terbiḍ mmi-m, di lqaɛa la yettnaza. Kem tufgeḍ d yiziɣer-im, seg yigenni truḍ Tamazɣa. Ṛṛuman yerẓa ikufan di tewrirt yeččan ixef-is, yenɣa argaz n llufan, yerra aḥerri d akli-s, yessufeɣ-d urfan s wurfan, yessew i weɣref ssem-is, iswi-ines d amhersan, Tamazɣa igerrem-itt yiff-is. Ad tt-yebri gar wuglan, ad yeḥweṣ tabaɣurt-is. Taferka ad tečč Ṛṛuman, akka i tt-yenna Sinatis. Ulac sin iberdan, ad yegled s isuḍaf-is. Win yerẓan ilugan, ad teglu s uqerruy-is. Tawrirt ass-a tertem, agdud yenneɛdem, tayemmat ur tufi mmi-s, Ṛṛuman s agens yekcem, seg wayen ur ila yezdem, yerra amaziɣ d akli-s. I Marius yufrar wudem, ur yumin tedrem, yemneɛ ur tegli s yixef-is. Ɣur Sinat yeqqel d izem, werǧin tura ad t-yezzem, ssulin-as merra di ccan-is. Ɣas akka Tawrirt teɣli, Tamazɣa tengugi, asirem mazal-it yedder, akken yebɣu yili, kennu agdud yugi, s amhersan azekka ad d-yekker. Ullis-agi ssuddmeɣ-t-id seg wayen yura Sallustius ɣef ṭṭrad i d-yellan gar Yugurten d Ṛṛuman, almi teɣli tgelda n Yugurten di Numidya deg useggas n 104 uqbel tallit n Ɛisa. Tawrirt n Yugurten tessedhac yal wi yettnadin ɣef umezruy n tallit igelliden imaziɣen. Aglam deg wullis-agi yeɛna tigawin-nni yeḍran gar tredsa tarumanit tamhersant d tredsa n ugellid Yugurten yessarmen ad yezdi Tamazɣa. Gelmeɣ-d kra n tigawin n umezruy akken tent-ssugneɣ s yiles n tmedyazt taqbaylit n tura. Ɣwiɣ ad ssugneɣ iḥulfan imaziɣen n temnaḍt n Numidya di tallit-nni mi ttwalin amnekcam arumani yenbez-d Tamazɣa. Yenɣa, yeḥbes, yezzenz, ihudd, yesserɣ. Tagi d tajmilt-inu i wid d tid inuḍḥen neɣ yeččan ixef-nsen di ṭṭrad d-yellan gar Tamazɣa d yal timhersiwin iran ad tt-ɣeḍlen.